bro. Gas full up. Portnya kayak kurang ya? Iya, propnya ya. Gas full, awesome. Awas. Sayapnya agak riskan. Slow aja om. Sayapnya ya. Gas nih. Jangan jojo. Jangan jauh-jauh situ, black spot dah, situ yang mendekat sama lagi ya tadi. Ini lagi mas, banyak beng. Gas. Gas. Gas lagi gas. Terus. Oh, sayapnya seterusnya itu. Iya, otomatis. diseruti konsor om. Iya, kayak lepas sisi. Baunya. Bau bensin ini ya? Enggak, sono. Kalau saya. Wah iya. Berkelamas ke belakang. Wih, kan mau ke sini motornya, seru lagi balik. Nah, lihat tuh seterusnya tuh terkar-kar apa Iya. tadi? Awesome, hati-hati om. Saya lehnya nilai ya. Hah? Kewar-kewar ini. Ternyata copot itu. Ya, copot, seterusnya copot. Hah? Seterus copot sebelah. Ternyata copot. Iya, seterusnya copot. Ya, gitu om. Kemana? Nah, Kayak ini. road runnernya itu ya, flight test ya. Ada. Awesome, hati-hati. Beng kiri. Yang lawan angin nah itu. Yang lawan angin. Tanya aja apa? Ini enggak bener headwind itu. Ya nggak apa-apa. Landing enak dari sono. Den dari sana nyusup deh. Bonyone mau minjem katanya. Oh, gua mas. Empuk mas. Kayak denger motor ya. Iya. Motor bocah terbang. Motor bocah terbang ini. Pas ada mobil. Nengkono. Aduh. Jangan jojo, om. Balik om, back. Landing mah dari sana lah. Masa landingnya tailwind? Iya, maksudnya Soalnya jangan terlalu jauh. lawan angin apa searah angin? Lawan. Headwind lah, masa tailwind? Headwind lah dari sana no, approach-nya. Ada sini. Bro, dari sana bro, approach-nya dari sana. Balik lagi. Manfor kanan. Sarah, kanan sore ini om. Anteng. Ya. Slow Wallace. Slow. Buset. Nah, langsung. Salah om. Salah, tar dulu. Tahan dulu, sana dulu. Hah. Ya, dulu ya. Awas ada mobil. Dan bikin grogi. Nah, yuk. Ke belakang aja om, ke belakang. Menyusul. Om, belakang aja. Om. Yuk. Menang. Iya. Oh. Ini mau ke sini. Yuk. Nah, ini sebelah kanan itu. Nah. Nah, dapat nih. Los.